Mae stori plant yn dod o 1 Iowan 4, adnod 1 i 6. Helo bawb, Luned ydw i. Dilynwch fi a gwrandwch arna i, achos dwi'n gweud y gwir. Fi di Luned. Dewch ata fi, trystiwch fi. Fi di Luned. Helo, fi yw Luned. Mae gen i lot o pethau pwysig i ddweud a chi'n gallu trystio ac ymddiried yn beth fi'n dweud. So dilynwch fi. Helo, fi yw Luned. Na, fi yw Luned. Fi yw Luned. Na, ni yw Luned. Na, fi yw Luned. Na, ni yw Luned. Na, fi yw Luned. Na, ni yw Luned. Na, fi yw Luned. Sut ydych chi'n gwybod bod fi'n dweud y gwir? Wel, chi'n gwybod sut fi'n edrych a sut fi'n swno. A dyna pam fi yw'r gwir Luned. Fel o'n i'n gweld fyna, o'n i'n clywed lot o leisiau gwahanol, ond fi yw'r gwir Luned. Yn ein bywyd bob dydd, ni'n clywed gan lot o leisiau gwahanol hefyd. Ni'n clywed llais ein ffrindiau, llais ein rhieni, llais y diafol, llais y byd, a cymaint o leisiau arall. Ond y llais fwyaf pwysig yw Iesu Grist. Felly pam dylswn ni wrando ar llais Iesu Grist? Mae gan Iesu Grist yr awdurdod i achub ni o pob peth drwg ni erioed wedi wneud, achos bod Iesu wedi dod i'r byd fel dyn a marw dros yr holl pethau drwg ni wedi wneud. Mae hefyd yn caru ni mwy na pob llais arall. Felly sut ydyn ni'n clywed llais Iesu? Trwy ddarllen y Beibl, gair Duw, trwy weddio, a trwy wrando ar y bregaeth. A dyna sut ni'n nabod llais Iesu a dod i nabod yn well. Ydych chi'n gwrando ac ufuddhau ar llais Iesu? Ydych chi'n gwrando ac ufuddhau ar llais Iesu? Helo, fi yw Luned. Na, fi yw Luned. Ti'n dweud, na, fi yw Luned. Helo, fi yw Lois.